Politics kepathu pamat ekhai alongri chepavirdet asai ke madu ta klem nang. APHLC Youth Wing. Pharo isi aticket nang pen Star Bus chepalong ikra kopai chelar iknang. Rong isi thurpak dolong kaselam. Asorkar le parivartong setame Bonglong Tokbi arong along ke nonpu-an ta kachingthur atomon le damde. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju iktha. Therepo niphai 26 arni APHLC Youth Wing pen karlitang Rovelson Ronghang pangthek thekthe atum arideng pen apran kedam nang aputhak ningduk chepaklangsi pherangke amei kangpon. Bangso ahut kaningje pon ateng ke Rovelson Ronghang reng-ak ahut ke Kakojan mate Kaipholangso a PS alongsi BJYM secretary arpusi kedeng. Bonta alangliphan pangthek thekthe atum apran armutdet aphi ta BJP atum alangli apran kedam aputhak madu ta lamthe isi ta chepaklang abang avedet ke manghumeme. Anparta BJP along kedo ST Morcha, Yuva Morcha, kachekrong a-Karbi atum pini arni konatlo kachepatukli puta karju padopo. Duk meme alam, kedamtang tarik 24 arni karlitang Rovelson Ronghang aphan pangthek thekthe atum alangli methang agari along chaku pen tokthur thursi alangliphan apran armutdetlo. Lasi lapuson sai langno keklem atum aphan prapjin pen nep ingnang nangji. Rovelson Ronghang akehai aphan keklem asonthot alanglitum aphan sitame aron ateng pen ingsai pivek nangji pusi nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen kachiningri. Athema alangli inut Karbi angbong pen inut asongja. Itum angbong alangli sonson aok ingtang kring abotor keso un-e kavepin pensi apran dam nangji abangke lake Karbi akhei aphan mate itum inglong akhei aphan kanghok thepik hangjanglo. Sitame isi ningduk meme alam abangke lahelo. Nelitum kachini dam ateng pulo tangte Rovelson Ronghang, karlitang Rovelson Ronghang alangli ke BJP a-party along alangli Yuva Morcha secretary si alangli keklemdun pusi nelitum birta longdun. Sitame pini arni an sita BJP Yuva Morcha pen, BJP a-party pen alangli aputhak ingtang kring pen justice kehang pi abang avedet abangke nelitum ningduklo. Alangli inut a-Karbi pu pen ajoksi pini alangli apharman nelitum lam ningjelo. Alangli ke BJP alongsi do. Nelitum ke APHLC. Tevoiphit sita rat aphan itum klardak alam pen arnivang ningjeverlo. Nelitum ke inglong akhei do-an aphan ke ajat a-party along le do pu sita kachinghon abangke nelitum ke dovek binonglo. Lasi alangliphan justice pipe tiktak ke nelitum arjap dun thipji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM kikhibom abangphu Surjya Rongphar media mate pherangke aphan ingcham pu kipu ke kemesen angthek kali. Pherangke aphan jongsi ingcham pu haidet pulote akaprek aphan ke matha dam un-e pin alam. BJP atum nondet le media aphan kangchek kiputot kelangrok kelangselet lapu kali. CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Kangbura Killing ta junodak junodak pherangke keklem atum aphan kepatherak tang atum. Lasi mo non aphi lapuson madu apherangke aphan ta lapuson lam kanglit kangther pen kipupedetji aphan ta APHLC Youth Wing Secretary Sersing Bey pen ningjepon. Kedamtang arni inut elected member akehai Surjya Rongphar media aphan junodak alam pen kangton abangke lake nelitum ahin pen tame ningduk chepaklanglo. Lapen lake therak meme alam. Alangli inut EM, executive member. Sema angho pen pherangke aphan ingcham amonit lo puke puke. Lake therak meme alam, lake unparliamentary words lake. Lasi chokche lason ke. Pi apotlo, pherangke atum freedom of speech ave ma? Si alangli langdam pulote alangli ke Article 19(1)(a) kangdilo. Itum freedom alam keningje aphan itum aphan arai tangpi ke. Kopi apotlo alangli lason keningje ke te. Pherangke kopi apotlo lason kangton ke lake. Non chot lake li. Abatai batai la BJP atum. Inut alangli men keson mate Kangbura Killing di. Kangbura Killing akehai alangli ta inut MAC lo ke. Alangli mata pherangke aphan kangton, pherangke aphan kiputot pen ajoksi alangli aphi ke diya chohan nangkok lo ke. Lapen kedamtang arni theklonglo inut apherangke aphan CEM Tuliram Ronghang mata kangchek. Lahelo ma BJP atum a-otlo ma? Kopi apotlo langrop ke la pherangke atum aphan seta. Lasi nelitum ahin pen lake alangtum aphan condemn lo lason. Junudak alam pen pherangke aphan abatai batai lason kangtonver kangthiver abang ke chokche lake. Alanglitum ta bang bang ason sakuri klemlong pen keplang standard kedoji aphan alangtum ning hanglo mene. Seta alangtum sai jokje. Lapuson akam ta alangtum klem nangkoklo. Seta ihi pen langdam pulote, vo-ok kejor, han kejor ke lake kaheno asai kali lake, kemesen akam lake. Ha? Sitame alanglitum lapuson alangtum aphan condemn, kiputot kepatherak abang ke, lake Karbi Anglong arat ta lake ningduklo lake. Lasi la-anchot ta kalilang, MP, di ex MP Horen Sing Bey, alangli mata kedamtang arni ladak Amarsing Tisso akehai aphan candidate welcome ahut rat athengno si kaningje. Langtha jo. Ok chijor atum aphansi security kechibipon. Ha? Ekdom suit boot, chosma, chithon pamesi. J.I. Kathar alongsi karjap dun. Are, alanglitum suit boot kachingthangji aphan a-ot ave ma? Lake plang atum henlo ma lahai suit boot kachingthang nangji? Han kachijor atum, vo-ok kachijor atum, lason kachingthangji, mesen asoi ape ri kachingthangji aphan a-ot ave ma? Ha? Alanglitum aphan lapu chosma ta kachikup aphan ta puset lang. Lake inut a-MP lo. Lasi lapuson a-ot langno alam pen kaningje abang ke Horen Sing Bey akehai aphan tame nelitum ahin pen condemn. Non aphi lapuson ke kaningjeje detji aphansi nangchoningri pon thulo. Rat ahongjai along thalang. Ahokpet alam abang ke jongsi Horen Sing Bey aphan jongsi BJP along non ason mai meeting along ponver pen lam pathanver pulote, BJP party ke ta rempo lake itum chinilo. Seta kerem ta ke, abisi lo non kerem thuji alangli pen ajok. Pharo isivet aticket namra Mahindra Bolero chepalong pen kopai chelar-iknon. Nangli kopai chelang-iknon. Vosik niphai kep arni kepathuji gift coupon nam-ikra kopai chelar-iknon. Sonitpur along kapathuji gift coupon kepathu along ticket nam-ikra, kapathu the aphrang ticket nam-ik paprapnon. Nangli jongsi non anta ticket namnelang pulote ticket nam-ik seraknon. Lapen ticket namji pulote screen along mobile number lang-iknon. Ticket nam pen pakni ticket akejoi ta chepalong-iknon. Chepalong-iknon gari motor lapen lakh lakh atangka lapen ador keso dumper laheihui ador keso keso agari. BJP ke parivartan asorkar, Karbi Anglong ta chingthurpiklo pusi Team Karbi Anglong atum along along mei meeting along cheparoka pon. Bonta Bokolia Bonglong Tokbi arong ke thangnat kachingthur ta longdundepin. Lasonsi Langpher constituency arlo Bokolia Municipal Board arlo ward number 2 Bonglong Tokbi arong sitame kachingthur amo kele damde ke chethansi jokplotlo. Mate nangkele tongthekthe pu-an chotlone mate kosonlone. Sitame pini arni anta rong arat kacheleng atovar kave, kejun alang kave pen chenglok ason ason sorkar pen kipi avarsai kelongdunde pinnang anlo. Arong arta abangke ningkan phokep ta so thuthelo. Sitame kachingthur atoman abangke japjedet. Asorkar le parivartan sitame Bonglong Tokbi arong ke pini arni anta kachingthur atomon nangruredetlo. Lasi rat atum thurpak edon along pharo pho chirungsi rat thurpak pen pini dolong kaselam asai dengponlo. Parivartan asorkar ahutsi rat thurpak tangka chirungsi sai kacheklem nang, lake Karbi Anglong Autonomous Council atum ta chetherak nangji. Lata rong arlo atok arong, inglong arong lapu kali. Town arlo arongsi lapu-an kachingthur kave pulote rong atok arong abangke koposon angdengsi dopo. Lake Karbi Anglong arat atum munthi meme pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Ante pini ladak Karbi Anglong arlo kedo Langpher ahavar along 11 nong Langpher constituency arlo je Bokulia Municipal Board arlo ward nong 2 along kedo Bonglong Tokbi arong kaike ta neli post arlo de pini abangke ladak methang sorkar aphan sorsar seta un-e, sorkar aphan sorsar ta leve, monthi tame keklem keduk pen mathadam pulote ili vote ke pinangkok apot, vote pidet pen tame ili ke thangta longle, labangso alam abangke ningje nangkok-i ba terang pon nangkok-i. Non kevangjilang Lok Sabha homosti tame non election chengbomlo ba non kechengthupo, anke non ke apor nanglelepo, je Karbi Anglong Autonomous Council election po pulote rong nanglutlepo, adon adon abangke vote abang nanghangji, tame rong aphan kechiru ba kangthur ponji abangke kematha ponpo abangke non puta avepin asonsi theklo. Lasi non hetjong kevangjilang election si aphrang aphrang ke dak Langpher ahavar along kedo Bonglong Tokbi arong aphanta isonbak avar asai ni piponte pusi Bonglong Tokbi arat kedo-an tame puthot Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri ik padikrimlo. Lapen thu non la Bokulia along kedo ward nong 2 along sitame ward nong 2 ahin pen tame thangta lapuson kerap ta ave, be dolong tame pini che ke dolong tame keklem ke lake non kalilo, aphrang pen ta proposal kethap tanglo, pen drain sitame proposal kethap tanglo, tame lake thap tang anta non ta akai ta kejuthupo, ningkan pho ta keplengthupo, nang thangnat kebar, kerap abar sai ta theklongdet, asonsi theklong lasi upai kave ongsi, nelitum rong arat, edon pharo pho, pharo pho chirungsi la Sangti Langso along kedo, Langroi along kedo, hapu parai ta monit sanchom dokok, nelitum arong dokok, so joine si, non ke keso, ke-un-e tame pon nangkok apot, laso kechechak, kesung chechak un-e si nelitum la chirung chirung tame, chek pen adolong sitame nelitum pini kim pon parang patang iklo. Lasi nanglitum akethe keding nuhan choningrilo, je non kevangjilang arni ke lapuson nangmatha ponpedetji aphansi non Langpher along kedo EM alangli Madhuram Lekthe aphanta choningri padikrim iklo. Kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.